Бу көрөр уруһуйбут алгыс диэн, 1975 сыллааҕы ойуу. Уот иннигэр чороонноох эр киһи тобуктаан олорор. Тугу эрэ көрдөһөн, аал уотун аһатан, кымыһынан айах тутан алгыстыы олороро көстөр. Алгыс тойугун туойар быһыылаах. Худуоһунньук олус интэриэһинэйдик уруһуйдаабыт. Аал уот сырдыгын киһи сирэйигэр биллэр гына түһэрбит. Оттон кытыастар уоту хайдах курдук ойуулаабытын көрүҥ, тыаһаан-ууһаан күүдэпчилинэн тахсыах курдук. Сахалыы таҥастаах, этэрбэстээх, чороонноох саха ыалын эркинэ, ыал аҕа баһылыга, бар дьон ытык киһитин уобараһа көстөр. Аал уокка сүгүрүйүү, холумтаннаах, инникилээх буолуу бэлиэтэ. Бу ойууну көрөн баран, киһи маска кыһан оҥоһуллубут былыргы үлэни саныыр, эбэтэр төттөрүтүн аныгы кэмҥэ кумаҕынан кутан оҥоһуллубут ойуу курдук көстөр. Оттон эһиги туох дии саныыгытый? Бэйэҕит санааҕытын кытта тэҥнээн көрүҥ.